Ma soprattutto bravo anche chi che ha dato la... Allora. Sì, sì. Bon, ben fatto. Ciao.